posachedwa apa tikupasirani zimene ayankhula Dr. Patricia Kaliati lero lino pa 11 May 2025 mu mzinda wa Lilongwe pa Masintha ground pamene chipani cha UTM chikuchitisa msonkhano. Kweni Dr. Patricia Kaliati akubwera pano ndi apempha anzathu agule wachisamba kuti akonzekere chifukwa akamaliza Mai Kaliati kuti yankhula agule wachisamba tikupemphani kuti mutipangire perform zikuona. Digirani bangono digirani. Ditudi lelolo TV na maloto sangamba. Ziko mokwambiri, Your Excellency, the President of UTM and also the President to be from 16 September, Dr. Daliso Kabambe. Your Excellency, the First Lady to be come 16th September. And all my seniors present this afternoon. Akula anga onse, makolo anga onse, regional governor onse, director mai, mashado anzanga. Tukuyamikireni na president siku la lero munene kuti mulende ku 23 ku 36 ku 24 ku nchesiku koma ayi ndithu munakhala pasi na kuti tikangokumana nawo ku Masintha tikunyadireni kwambiri. Nonse a 23, 24, 36 takumana pano. Matero so kuti pasachedwa apa mukayenderanso abale athu aku 25 komanso mukafikanso kwa chisapo. Usogolero uzikhala uti osati usogolero manyamula malole ndikwaunjika kubala ina yaje uko ndikwatenga anthu ziko lonse Central Region yonse kwaunjika pano. Tufuna usogolero mena kuti Masintha izibwera ndi anthu amu 23, Masintha izibwera ndi anthu amu 24, Masintha izibwera ndi anthu amu 36. Onse amene mwabwera pano ndi ayinacha kuno enatu analipo mpano atanyamula zipani zonse ziwiri, atanyamula Lilongwe yonse ndikwaunjika pano ndi chipani chomwe chosalembesa chomwe. Udindo kwa umenewo omauza anthu kuti muzienda pansi. Iyi ndiye ya district iyi yomaona kuti chipani cha UTM chilipo. A president ya district imemukuyipanga pano pamene muswanye zonse pala mayendesedwe a chuma chanu timangoti ngokupemphaniso kuti tifuna ngakhale mafuta ophikira akudula anthu angophika ndi ozovika mukangokhala president Nchinji imalima nteza, Nchinji imalima soya, mafuta ophikira azichokera kampani yolimapanga mafuta ophikira azichokera ku Nchinji. A president lero muno anthu analephera ngakhale kudya nyama koma tindidwa mbazi komanso tindizala nyama pamene mukhale president nyama zichokera ku Lilongwe kujeno kuzala nyama zichokera ku Nzimba kudwa mbazi. Ife tizitumiza nyama kuchokera kunja zina titatopa nawo so kudya malai muno. Lelo anthu tingokuwa nkhululu mamizi mukusowa kuti tidye zonunkhira kusowa kuti tidye nyama chifukwa ndalama yokulya nyamayo tilibe. Nchifukwa chake ngakhale ndi budget yomwe ya Chilazulu district council alibe ndalama timati kupempheni ya Chilazulu anzana kupita pa gate apo mawa nanuso munyamuka muzikalandira pati pamenepo. Zomvesa chisoni munthu akapita ku sukulu akamachoka kunyumba kwa chaziyendera newspaper ndi tissue komanso azitenga madzi mu chigubu kuti akazithandizira azigwirisa madzi kunyumba kwake apa njigo chifukwa budget kulibe makanso anthu ndi madzi omwe mulibe kuchilazulu ngakhalenso kumachinga. Nzomvesa chisoni kuti oyambirira kubweretsa ndale muno anali John Chilembwe. Nkumampitira kwa John Chilembweko ndikumampembeza kuti mzimu wake use mutendere koma anthu athu akwa John Chilembwe atapita ku sukulu ndikumakagwira ntchito ku makanso akulephera ngakhale ndi kulandira budget yomwe akulephera ngakhale ndi kumalipidwa komwe koma ku sukulu anapita. And this, Your Excellency, you should not even do it. Musakondereso chifukwa kukondera kuti anthu akwa John Chilembwe akaule inu anzanga akuchilazulu mungokhala kuyambira 6 to 4 osamwani mazi omwe mumayitalisa mazi amunjigo amusinje wakuchilembwe kumamwe kumeneko chifukwa budget mulibe anzanu akulandira pa getipo nkumalandira mafifide kumalawa kumpanda matengani mamini pasi anu muzipita kumeneko. Your Excellency, pamene mukhale president pa 16 September pano
tukupempheni kuyambira cholo mulanje chilazulu kumene koko ndeti khala tumabweresa makwacha chifukwa chokuti anthu akumene kuja mwapase mphamvu azitusa na ndolo chifukwa mmene kuja ndamene mazala na ndolo amene anthu amadya chipere anthu napita nawo kunja ndalama zibwera kuchokera kumeneko anthu alilongwe dowa nchisi mwapasa osati fetereza akulandira leroyi koma mupange dongoso limene mapanga je fetereza wanu khala otsika mtengo pamene munali budget director nthawi ya malempingwa mtalika nzimaga use mtendere linaja number 1 kulandira chikhocho chita produce chimanga malai muno anthu nkumadya kapasiku katatu komanso ana kumazungulira kuseri kwa nyumba komanso china kumachitumiza kumaiko akunja tiupempheni nthawi imene lilongwe dowa nchisi kasungu komanso ngakhale nchinji izatulusa chimanga tiupempheni bwamba nemukhale president malai muno muonesese kunena kuti anzathu akunchewu kukhale mafactory Mwanza omapanga juice makhale mafactory mchewu yomapanga mbatatesi machipisi anthu angopanga chapa chiwaya kungotenga mafuta amene akazingirayo nyama ya nkhumba kumakaocha nawo chifukwa mafuta magolosale mwakudula mtengo akathawa pamenepo akumazola chifukwa ngakhala asambe angosamba ngati ubatizo omavikidwa m'madzi opanda sopo angozola mafuta amuphika chifukwa cha ndalama kusowa kuti agulire mafuta osambira masopo osambira ndi mafuta ozola lero anthu akumwanza ngakhalenso kuneno we want factories there come 2016 come pa 16 September pano kuti anthu akumene kujazitusa juice amene ingathe kumagulisa malai muno komanso kumabweresa chuma chimene anthu akuchisowa zinazo bwana munanena nokha mmene mulongosolere zimene mubweresa chuma malai muno nkhani ndikuonanso nkhani ya misewu ngakhalenso nkhani ya milato nkhani ya magesi imene ni manifesto a UTM kuti khomo lililonse kukhale magesi ngakhalenso madzi apezeke amene madzi anabweresa aja kuti aende afike kuno sanafikebe akudikira usogolere wanu bwana wapa 16 September pano lelo bwana you are walking in the shoes of SKC and may his soul rest in peace. Anthu ena kamati pwiko kubwera panopa wani nkhani ya maloto sanga mbanja nditi imene tangobweresa anthu alawe pang'ono tikamanena nkhani yoti maloto sang'amba ngakhale mutafuna kuti mugwirire chilima chotani nobody is going to forget him. Nobody. Ndikamamaliza kuti nyimbo imene ikutanthauza chani ungondibweresera somere kakhale pafupi wa unami chilima palibe amene angamwiwale malai muno wani ndi amene anabweresa nkhani yoti osaopa osatopa osafoka ena atasonkhana pano amanamizira kumakweza zibagira zawo zamakhala ngati mitima ya nkhuku zibagira zimeja za UTM chibagira mwapa UTM chibagira mwapa ichi ndi cha UTM chizindikiro cha UTM ichi chimene chimapangisa kuti osaopa osatopa osafoka eni mwini wake ndi chilima mzimu wake Dr. Sao Chilima use mtendere ndipo we are going to remember you forever. Masanja ngati awawawa mwini wache anali Dr. Sao Chilima amene anayambisa masanja anthu osamba bwino aka bwino anthu omavala maspeksi omazola makeup ngati ifeyo atina kweni. And when we put on makeup it's part of the dressing. Tikavalaso maglasiwa ni part of the dressing. Koma ma artist mbali nayo timakhala tikubisa misozi imene anthu athu akuvutika malai muno misozi imene takhala tikumulirira chilima nthawi yayitali misozi imene anthu akuvutika malai muno timakhala tikubisa misozi ifeyo ngati anakubala imene anthu akumayenda wapansi opanda ngakhale sapato imene anthu akumasamba opanda ngakhale sopo because we promised them. Ndipo panali apo Pakamuzu Institute of Youth ndipo ndinene mawu
amene tinabweresa manifesto ya mega farm ndi UTM, amene tinabweresa manifesto ya kuja katatu pa siku ndi UTM, amene tinabweresa manifesto ya youth empowerment, women empowerment, komanso maloni ndi UTM. Imene amanena kuti asogoleri musamangovola chilichonse mukuziwa kuti sizimakuyenerani zinthu. Izi ni manifesto ainefe mungodidikira ife tikalowa mboma tichita implement. You can ask Dr. Engineer Kambala, you can ask the PS, you can ask even the president knows kuti china chilichonse manifesto aliwonse tindika booklet kache kwa kuti kodi hii tizachita implement bwanji manifesto amenewo. Osati kungozuka kumati bwiko. And we know kuti chili manaka mavuto chifukwa cha ndani. Munthu aja mabwera kumala pa lero anazala paso ground yaje liti imene. Kodi ife tinanena kuti amene wapha chili mandi wakuti nanga anthu amanene lanji. I say, would you please come? Tabela na mbuye. No. Ambuye awo. Tabela na I say. Mwansanga tabela. Mwansanga twaje mata. Ima bamenepo. Asogoleri, Mulungu atalenga ziko lapansi ndi ziko la kumwamba ndipo kunao tani? Kunao wala. And that's UTM. And this is in the book of Genesis. Amene mapita kuchali chera timango nama ngweka Bible kumutu. Mulungu azina kuti tikuwerenga Bible tisakuiwerenga ye. Tikabwera mu Genesis akuti Mulungu analenga ziko la kumwamba ziko lapansi ndipo kuziko kwa kunatani? Kunawala. And this is the muni. And muni uyuyu ni manifesto ni logo ya jani ya UTM. And this is the logo of UTM. We are not even targeting anybody else. Tikasa makandulo timakhala kuti kuyasa muni watu kuwala muni wa ukulu unapita Mulungu analandira mzimu wake wa Dr. South Chilima timuni tati ngono tilipo ifeyo mwana ngati UTM yatayata and muni ujandudi ndiye munthu akana kuti tikasakandula tuchita target munthu wina. Kodi kunache mwamba kulapa lero la mwamba kuziulula lero kwa chako. Inu maona ngati nthawi imene timasa makandulo misa zonse zimachitika za kumpingo kwa iye Dr. South Chilima zanza masewera anthu anasavuke. Chipani cha UTM logo yake ndi iyi. Tikamayasa makandulo tikuyasa timuni remembering the soul of Dr. South Chilima with the logo of UTM. Logo janditi ndiye munthu akubwera pano kuti aya Mungu yasa makandulo muchita target munthu. Ife tikachita target munthu tinene mawa ambuye nimokondani kwambiri love to love 10 mukakhale pansi zikomo kwambiri tona. Ndiye munthu akabwera pano na kuti ayayi mukumayasa makandulo kodi tagundika kuyasa makandulo ngati tikuyamba junior mwei director wa Nyamata ndipo makandulo onse mena manna director of operations tipite maboma onse kumena Izatha abale athu amene anafa limodzi ndi Chilima kukayasako kandulo ndi kudzusa mizimu yawo kuti use mujani mutendere. Ndikumkumbutsa Mulungu kuti mudalenga dziko lapansi nkomanso kunatani kumeneko kunawala. And kuwala kumene kukuwalisa dziko la Malawi ndi dziko lonse lapansi ndi chipani cha UTM. And by 16 September when Dr. Dalitso Kabambe come the president kunja kuno kuzawala njala Izatha mafuta azapezeka komanso zosika ntengo anthu azaja katatu madzi azapezeka magesi azapezeka. Kuwala kwake ndikuti kodi Mulungu atalenga dziko lapansi ndi la kumwamba ndi lapansi kunavumbuluka khasu kunavumbuluka nkhuku ati koma kunatani? Kuwala kwake ndikuti UTM timati tinene mawawa lero amene mmapita misonkhano yosiyana from now onwards please leave us alone. Mumapanga zanu timakuonani timuthokoze president athu anali wamtendere musamukondere don't even mention him. Tinakuona natangomwali amene maenda ndi ndalama matumba masaka kumapita na kumafesi ya UTM kumapepesa anthu vya kumadabwa kuti what has happened. And today mufuna mwauza anthu chani tukupempheni
anaimba kale ujaona kuti opusa ndife tithokoze ino mwachenjera koma tisakumve niso mukutchula zina lake pachabe. Chipani cha UTM chinakuphunzitsani kusamba ndiye mukumalemba lero manyuzi ndikumana kuti atabwera pa Masintha tikumusatira munthu wina pa Masintha pano ndi pa ground ye wina lesa mapita kumeneko pa Masintha pano ndi ground lina lesa wina amene angathe kupitapo. So those people amene malemba news zanu ngomana kuti UTM apitasa pa Masintha akusatira mapazi andani poti inu asana mwalire Chilimayo mutaziwa kuti mwina amwali amunamba kusunga kale sondevu osapanga zofira bwanji kuti zisiyane ndi za Chilima. Mwaona watu uyu mukanena kuti akubera Chilima wasunga ndevu kuti azifanana ndi ndevu zake za Chilima. Sapano inuyo ndi watu uyu amene akubera Chilima ninda ndecho kuti mukane kuti ife tikubwera pa Masintha pano tikumabera tumaita mapazi mwa munthu waje ndani asogole chipani ngati cha UTM chinakukanikani munalephera kuchimaliza. Ife tinali ndi masomphenya tinali ndi maso achiziwiso tinaziwa kuti nyenga iyeyo musamuone kuti ndi buluyo 211 koma uyu ndi fisi nyimbo ya sisepi ife tinaziwa. Ndeti paina kuti chipani cha UTM ndichi tinachivutikira kuchilembesa mulungu anatikomera mtima chinalembesedwa is a part on its own. Kumapeto kweni tinene pano malo ano tabwera pano kuzafusa ngongoli imene tinasayinirana uko ku Kamuzu Institute of Youth ndipo ngongoli tikuzifusa panali zipani 9 zimene zinasayinira mgwirizano cha 9 cha UTM. So na ife UTM tili pano tabwera kuzafusa ngongoli yathu kwa zipani zonse 8 wana zibusa onse mipingo yonse imene mamuyendera Chilima kuti please humble yourself and be the running mate. Come 2025 your party UTM is going to lead. Tabwera kuzafusa ngongoli kuti nthawi ya chipani cha UTM ija nditi ndino ndena mkamati ndima kuja mmasaini natu kuti chipani cha UTM chima 2020 jani ndezi pani zonse 8 tukufusani ngongoli ndi anthu onse Malawi ni mipingo yonse mene mamuyimira Chilima tikuzafusa ngongoli lero kuti chipani cha UTM jandichiti ndichi ngongoli jakwana mutibwezere chipani cha UTM chijachima 20 jani ino nonse mipingo yonse tiyani muyangane ku chipani cha UTM ini zipani 8 zonse kupatula cha 9 zipani zonse 8 tukudabwa mkuna kuti ine ndima mmasayini na pajatu masiki na janu alipo azipani na muti aimenga tindani poti chipani chime muni ngongoli yathu ndi inuyo ngachinali chipere ganyu opere kandi inu mutibwezere ndani ifeyo. Ena usiku limeneja munakhalaso popa jandevu sana mele muli ng'ang'ala popa kumadikirira kuti 2025 chipani cha UTM osatiso china iyayi koma chipani cha jani cha UTM. Tikamabwera pano ndikumane na maboza please talk about yourself. Ndeti mati mele kati kuthokoze unazi wa anthu ena kuti ndi amaboza. Anthu ena ndi amaboza ino mene mana kuti ife tikusatira mapazi a munthu wina kumamusatira pa Masintha pano mukamuuze songatana kutumani kuti mulembe mukusatira chipani cha UTM ndinu munatibera salu yathu kumakanga ndi yathu mwaba fight yathu kumakanga kuti mukakhala kumati chibagira mwamba panganizanu kamutenga zala ziwiri ka 4 ka 5 ka 10 kamuziphatikiza ndi zakumwendo zimenezo muzipanga koma ife chathu ndi chibagira mwamba. Waunami asogoleri musala ndikunamizidwa nthawi ino ndi ya UTM tabwera kuzafusa ngongoli yathu imeti nasayinirana pano ngala ya unami yakwalambusha achalume achakongo apana yayi ngaye yali jiganya kwako jiganya no UTM nditi ngala ya unami kujigala nguo jao ya uwe ya UTM pera nguo jao ya UTM ni ya ledi anapana panasoni umuni panasoni likandulo
UTM jeleje anzi kunamiza nino mweni muli hapa akulephera kukonza bridge hapa tuchirapo kwa mama dusa bobo kumapita kwina ndiye kanakha kuti ndasogolera sanama kanamba kwakoza bridge akutuchira kwawo komwe mbale tiyeni muzisuka nkati osati kusuka kunja yani osabwera pano kumanyozesa chilima amene anakuika ni pabwino and may his soul rest in peace ndipo mzimu aje kukang'antheni koopsa kumene kuliwoko ambuye Dr. Charles Chilima timaukondani ife zaukondani nthawi zonse and sitikuopa sikutopa sitikufocus ngakhale atatikwira muncenga tizakhala tikuyankhulaso ndipo muzaona chibagira chili mwamba tili muncenga momwemo tizatulusa chibagira chathu mwamba kuyambira lero mpaka naso pa 16 September. And we ask you, the director of youth, please, let's move forward with the candles because it is our logo. Nobody's logo yathu kose kukapita kovota pamene patakakhala Dr. Kabambe kumapeta kukakhala kamuni mukangoti kochongi akakhala makasu taiwala bwana mukakhala president bweresani zisulo zazikulu mechanizing agriculture kuti tizilimira zisulo tizimira mazisulo za makono osati makaso tikumbire nkhululu manda makaso omwe azibambo achola misana ambuye akudalitse nonse zikomo kwambiri zikomo kwambiri akweni Dr. Patricia Kaliati